Hey Mann, da bin ich wieder beim Reggae Sound. Ja, die is mir aufgefallen, meine Aufnahme is festgehängt. Und da hat er ganz hergekommen, die dumme Sau. Aber wir haben ja in der Zwischenzeit, hab ich einen Balkon gebaut und hab da fleißig angepflanzt. Also so viel haben wir gar nicht verpasst. Ich glaub, beende können wir auch nimmer. Weil's immer wieder mal hängen bleibt. Es wehrte sich mit allen Mitteln. Ja, pass auf, ein paar Samen hab ich noch für den Bambus. Die werd ich noch verhorzen. Mal grad ein bissel nebenbei aufpassen, gell? Dass er aufnimmt, der dumme Sack. Hey, warte mal. Keine Steine, sondern Bambus war gefragt. 19 Stück bis hinten. Langt dir das? Bei die Stücke mach ich ja noch. Aus Anstand, gell? Und der Watson, der spricht schon wieder. Hey Baby Leafy, du doch. Du Dreckluder, hau ab. Komm ich doch. Da haben wir gesagt, Grenzgebiet. Hat da nichts zum Suchen. Er springt wie dammisch rum, gell? Hätt mehr damit. Da bin ich immer. War da was? Nein. Aber ich hab noch meine Melonen. So, pass auf, den Rest von den Melonensamen werd ich noch verbraten. Und dann werden wir durchstarten in den Bunker. Ja, den Bunker haben wir noch so allerhand um durch, gell? Du bist ja durch, da wird das Wasser. War das der Plan? Ja, dreimal Wasser. Die kriegen wir zusammen, oder? Die schauen, wie die da aussehen. Auf den Drecklocker. Pass auf, das braucht man dicht. Nicht, dass der voll läuft. Alter, was hat noch? Vier? Die kriegt er aa noch. Oh, meine Aufnahme, die läuft, gell? Das hab ich jetzt kapiert. Bei der Krempel do, den tu ich do noch schreddern. Das war die Ruam. Den Salat hau ich aa noch durch. Hey, der läuft schon. Ich sag dir, beim nächsten Mal hab ich schon Gewinn. Da is einmal Leafy. Verlauf, wa? Wobei, wart einmal. Ab in die Suppen. Da, der liegt die schon. Und da erinnert euch dann nochmal den Balkon, den ich gebaut hab. Bevor die Aufnahme festgehängt is. Hat euch da eine Idee erinnert? Das schaut ein bissel schöner aus. Mein wohlfeiler Balkon. Da seh ich da oben. Auf meinen Acker. Den mach ich ein bissel geschickter. So, pass auf. Der Weg in den Bunker. Und da wollt ich ja irgendwas bauen, gell? Mit dem Kronleuchter. Kettel hab ich aa noch. Klangen die? Ja gut, sehen wir gleich. Der Weg zum Bunker, pass auf. Der Baum da unten, gell, der stört mich aa. Der drum da. Hey, Hanni, wie tust du? Neue Königin kriegen, ja? Praktisch. Die baut mer gleich wieder an. Aber der Baum da, der muss da irgendwo weg. Der stört ja meine Aussichten. Aber ich glaub, der is groß, oder? Wahrscheinlich sind's sogar zwei. Oh, Scheiße. Ich glaub, das wird die Offline wegrum. Die wird eine längere Geschichte. Weil den reiß ich einfach weg jetzt. Und bau einen anderen noch, der ein bissel kleiner is. Ja gut, eine Riesenbirke. Ja gut, scheiß drauf. Hey, Bunker, wie schaut denn aus? Oh, da herum, wart einmal. Ich spring da mal oben, gell? Da kommt der Zaun her, damit du auskennst. Pass auf, der Schlamassel da unten. Hat er net Traktor? Pass auf, des da rum. Ich muss noch e bissel ausgraben, gell? Und jetzt grabe ich den dann da komplett aus. Der bleibt stehen, gell? Und da werd ich wahrscheinlich die Stickel ausgraben, oder? Den Block da. Da sin mir hinten. Und dann komm ich, oh Gott, da rum raus. Wie praktisch. Ja, das freut mich sehr. Wo bist denn du? Da unten. Dort in der Höhle? Nix, oder? Da werd ich gleich mal da drauf bauen. Damit er zu is. Und der Rote muss weg. Weil er baut dann einen Garten rein. Funktioniert das, wenn du einen Baum pflanzt, dass der wächst? Ich glaub, das muss ich ausprobieren. Alter, der Boden, da muss auch weg, oder? Der steht noch. Aber möchtest du den auf der Ebene haben oder auf der da? Ich glaub, an sich ist besser, oder? Ja, die fix. Da geht die aus. Ja, das muss ich noch ein bissel modifizieren da draußen. Damit es ja versteckt bleibt. Wer geht denn auf? Oh Gott. Das wird gar nicht so weit hinten rum. Ballermann. Was is der Plan do? Uffschütten, oder? Dät ich sagen. E bissel uffschütten un abstürzen. Des war der Plan. Der fix, wer grunzt wieder voll? Der Trottel. Ab damit, gell? Du schleifst her. Das Ende des Gegrunzes. Pass auf. Die Höhle do, die schütt einfach zu. Pass auf, wer schleudert mich do uff, gell? Wie die letzte Sau. Handmann, is die besser? Schon, oder? So langsam. Do e bissel natürlich ausschauen lassen. Der Rest wächst schon zu. Un noch drum wird e bissel Luft sein, oder? Wahrscheinlich. Wobei man wüsste, noch en Safi, oder? Ja, der Klumpen is noch weg. Un man so glittert. Des halt decken. Vielleicht wird noch was anderes sein. Ja gut, en groben Plan hammer, gell? Aber jetzt hammer erst mal do unten. Do springt die Sau rum so mit. Damit der Chef nicht daheim, dran soll ich durch. So, wie schaut do aus? Ich mein, zuletzt hammer ja die Dinger do gebastelt. Die mühselige Kleinarbeit. Den Scheiß müssen mer ausgraben. Des is bald do, oder? Ja gut, ausleichten muss ich noch. Ja, Lumpi, du dumme Sau, geh doch. Kommt genau richtig. Der wollt die Pflichtwatschen. Die braucht er. Aber der Krempel do. So, suchst en, was das is?